belai no kemang sajang kok eba ke sini tim plaza hapung hatai hasuk tonggoi santi khai tongmani jaga eba khai thai dogo boni dopharok sabaya nongbaya eba ke kesala kasla rok sitra hamya khidnani phaimani belai no kamang sajak hasuk hatai eba ke sini tongthai jaga rok hingai phayori phayo o hamya sitra rok no ke sini jeti prasa tongai rok abo manai mano hamya rok aboni bahaibai songmung solkar ki amonogya ki habung hatai tipla sab tongmonogya ki mahailina musang wansukdi tipla sab mantri emre tongai rok wansukdi khorang tisadi hatai kotor hai amjai rogo eba kechini borok tongma jaga rogo khimnani ma phayo kasra दुनिया नहीं कौशा माने की बोलो स्पीड करो सुनने को सकेगा तो और जा आप उसको उठाओ ले जाओ उसको उठाओ ले जाओ गाड़ी नहीं हिलेगा भाई उसको उठाओ